Ақалақь фырхаҵа агәаны игылоу абаҟа амҵан ашәҭқәа шьҭарҵеит араион анапхгара ахаҭарнакцәа, иҭахаз аибашьцәа рҭаацәа, хаҭала ари ажәылара иалахәыз аветеранцәа, аҿар. Абаҟа амҵан имҩаԥган амитинг, уи ааиртит Гәдоуҭа араион ахада ихаҭыԥуаҩ Валери Аҩӡба. 30 шықәса рыҩнуҵаҟа аибашьра анцоз усгьы аҵаа ахьҭа, амшцәгьа бааԥсы, убри сынтәатәи ашықәсоуп ижәбоит, абас мшык каххааны абарҭ ргәалашәара амш ҟамлацызт. 38-ҩык ҳаҷкәынцәа убысҟан абри жьырныҳәатәи ажәылараан рыԥсадгьыл рхы ақәырҵеит. Убарҭ иддырбаз афырхаҵара, убарҭ рықәлацәа роуп иахьа ҳаҷкәынцәа агәымшәақәа Донецк аҭырцәа рзыҳәан хҩык ҳаԥсуа аҵеицәа убра Аҵәыџьба, Алагәлаа, Абыџба, Аҵәыџьба ҩыбаҩ ааргахьеит, егьырҭ макьана ирзаамгац, азин сышәҭ иеизаз зегьы абарҭ минуҭтәи ҿымҭрала иаҳгәалаҳаршәарц. Ианвартәи ажәылара иалахәыз Ҭамаз Мишелиа ицәыуадаҩуп урҭ амшқәа ргәалашәара. Дара ргәыԥ аҿаԥхьа иқәгылаз адҵа анагӡаразы ирылшоз зегь ҟарҵеит, аха амчқәа еиҟарамхеит. Егьа аамҭа царгьы иҭахаз рҩызцәа ргәалашәара ыӡуам рҳәоит аԥсадгьыл ахьчаҩцәа. Иахьатәи амш лахьеиқәҵара дууп, 32 шықәса рышьҭахь, ианвартәи ажәылараан ҳара ҳазҭагылаз аамҭа алацәажәара сара сзыҳәан даара иажәахьанҭоуп. Сара сызлахәыз аҩбатәи абаталион Ешыратәи Гәымсҭатәи ахырӷәӷәарҭаҿы, убра 40-ҩык рҟынӡа ирзынаԥшуа ҳара ҳаилан. Нас ажәылара анааигәахо ҳааидыркылан убас рҳәеит, шәҽазыҟаҵаны шәыҟаз, ачисло 5 рзыҳәан абас ажәылара ҟалоит ҳәа. Уа сҩызцәа исырԥсааз рыӡбахә сымҳәаргьы ҟалаӡом, мҳәашьагьы амаӡам. Сара сахьыҟаз агәыԥ аҿы напхгара азҭоз ҳаԥхьагылаҩ, агәымшәара змаз Зураб Ҷыҷыкәа Гәебиа абри ажәылара аамҭа ҽнакзагаз, нас, ахьҭа илазар акәхап, атемпература иман, ажәылара ҟалоит рҳәан, ҳара ҳцеит, уа ҳшыҟаз, иара дҩеит. Иара данҩеи, абри, аӡахь алыбаара ҳзаҿыз ихылаԥ ааихихын, дсихәаԥшуан. Ну, аԥхӡы убас илҵуеит, атемпература акәым, ауаҩԥсы дыӡсратәы убас дыҟоуп. Ус ԥшьшьала ҳлыбааит аӡахықә аҿы. Нас, дҵак-дҵак аибашьратәы, аибашьра иалагылаз ижәдыруан. Досу ианаамҭоу шәааи анысҳәо шәааироуп, сара ԥшьшьала игәасҭалоит. Аамҭа ацара иаҿын, хәыҷык иаадырццакыр ҟамлаӡои, ҽа хәыҷык иаадырццакыр ҟамлаӡои, асааҭ акы ҟалеит, ҩба ҟалеит зиҳәоз, нас, мчла ҳаиҟарамызт ақырҭқәеи ҳареи, шәаргьы ижәдыруеит зегьы. Аҟәа аҭарцәразы ҳархәҭақәа рганахьала раԥхьаӡа акәны еиҿкааз ианвартәи ажәылара лыҵшәадахазаргьы, уи раԥхьатәи ԥышәаран. Иҭахаз аԥсадгьыл ахьчаҩцәа рыхьӡқәа изызҳауа абиԥарақәа рзы иҿырԥшыганы иаанхоит. Ах, сышәҭыц хазына, сыгәҭыха, иухҭысхьоузеи сыдгьыл, иухҭыс? Цасҳәагьы ухаҵа шәышьҭыхуа, ухы аҩада уҩахан икыз. Са сабацәа знымшәыц санышәом, улымкаа саҳәом насыԥ. Исгәыдҵан сыршьуазаргь снауԥыршәом, сыҽуларԥсны ушыскыз сыԥсып. Сыԥсадгьыл, зда сымам, сыԥсаҵоуп наӡаӡа, шәарҭ зегь шәыԥсҭазаара иаҵоуп сыԥсы. Ишәхалашо амра, лашара сыԥсаҵоуп, сызхьымӡаз зегьы-зегь нсыжьуеит шәа шәзы. Сшәыҳәоит, ишәмырӡын сыԥсҭазаара зқәысҵаз, сгәыӷрақәа ҭамхеит, иахьыҟоу шәа шәҿоуп. Сшәыҳәоит, ишәмырӡын сыԥсҭазаара зқәысҵаз, убри сара сзыҳәан иреиӷьу баҟоуп. Хьӡи-ԥшеи сҭахымызт изгарц еибашьрала, аибашьра анибахра иалоузеи хьӡыс? Иалшон ҽакала, сынхар хьыӡла-ԥшала, аха шәара шәҭынчраз сынхоит еибашьҩыс. Аруна Чагәаа, Енвер Арџьениа, Адам Арџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра.